Memikiri itu kami nama minta pulau namanya tidak kuat dibari tatang uluri jabung nama mati adat namanya jo selalu abari tatang uluri jabung ku anyampan tanyo daun tu anyo jawab tanyo galak jawab tu itu tandonyo lata kosan dua dapat tu baganda bujang limu mua osianyo malam mati mabua anak sambilan nindak barindu ate udalaka dengan pari sampai babini kapan nasibu suat jangan bawa orang mandi kabaru baru anak tajun awak banyuru apa itu perangai Indo kok lama dibungkui kok rasa merasonyo nek lama dikabe kok putri talinyo lala sirkan kami lala menanti jawaban dari kami berdua dendam seorang kekasih pertama sengaja datang melarikan dia filbakan baia maju ia ramadhan dut iramanya dangdut modern lamo cabut saja dulamu bawa pergi jauh-jauh akan ku tutup buku riwayat bersamamu oh anggaplah kapatang nangko ado pokalno ala kawiyon nale ado puno ado la nasi branner ai jon cakra lamanya le pulo tanan ta dino anta dalam anta puto anta babini anta jando antara awa anta bulando kana kadang iyo itu mati abakato ati siko dene mangko bimba dene kapi tayo dalam anggua ati amanggel yo atada yo dene lata tayo sai lata kalau begitu supaya dari mana asalnya dia dah mulai itu Nabi Muhammad pangulu itu Aisyah ditolam sudah wassalamualaikum baik pemuda atau pemudi sesudah itu kasih Nabi dan bodoh mata wajib diketahui apa-apa kerja akan dilalui bertanggungjawab dan perhatian sekali jangan sampai kalian tamudi di tangan orang upama si jahil anak sangat merugi jadi sebengo bingung setan
Ali aku itu kena jawab sekali nama minta puluh jadi bupati atau nama jadi calon menteri lah jadi diplomatnya diplomat tani obatan kaca jago jawabi atau masih sekuli mani memikiri itu kami nama minta puluh namanya didat kuat dibari tatang ulur jabung oh nama mati adat namanya jo selalu abari tatang ulur jabungku anyam peratanyo undang-undang datu anyo jawab sayo galak jabatu itu tandonyo lata posan dua lapatui bagana bujang limumua usianyo malam mati mabua anak sembilan nindak barindu deulalaga dengan pariwa sampai babini kapan si busua jangan bawa orang mandi baru anak tajun awak menyuruh baitu perangai indu sabuanyo lagi kasih dan pandangan dimasuki ini orang lomba-lomba menyalahkan anak apa iba sekolah pihak KSD pihak SMA pihak ke pesantren walau ke PGA ke perguruan tinggi ke calon sarjana diberi biaya lah juta-juta lata gadai kok para lata jual baru dia nak menjadi sarjana mendapat kerja keluar SK itu harapan bunuh ayah setengah perangkai anak bersekolah sekolah inyo dek mapa disuruh puasa pariknya lapa disuruh sembayang itu nama lebana oh alasan kabunuh oh sarato jo ayah katampe kawan inyo dek mapa sekironyo anak lapai melala nyokin doraun kalau buat bonta karena wati karena bawa oh sekali kamalau inna oh karena wati jarana bawa napalya coba na kawater pumakasing kara kata nyomo tiara memadu kasih dengan asmara kalau bayi itu anak basikola alamat sekolah bapak tadi tengah alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK kalau bunyi SK-nyo tangiak kini aku nak diresi aku nak dipanja aku nak digawe ina ado nak tahanyo nak tinggal cari jauh baik itu nak tedang di jope muda oh pikir mana
siapa melaku ia lagi anak jangan lulu siapa melaku andaku puri jangan putus siapa melaku andaku tulang jangan remu siapa melaku andaku
adalah denganku. Demoya iyo denyo kita tuanku bananan dek kita. Iolah sebagai gurunan lah panjang perjalanannya. Ele Allah iyo para pulang leka padunan kuasa. Kini semoga almarhumah iyo ditampilkan nan layak Allah di sampingnya. Ele tarik mulai sagano amal ibadah beliau nengko. Mendapi iyo kalapan nan mendapi kalawang pulau. Elati bola di nanangi saju aju bola di andanya. Tiba iyo di nana sampai dilapangkan di andanya. Allah diampun lesakan lo di susu di dunia nengko. Asalkan lo amal ibadah ditarik mula di andanya. Ini bagitulah doa kami dari tukang mencuri. Sawakatu beliau indah ambu sedang iyo di balando. Dalam dia iyo pihak diambu indah ada pilih kabanyak. Karena iyo adia ambu memang nomornya sari inatipnya. Ini bagitulah denyobana dekana sudah yo melahnya tu. Ladu iyo ladinyo hari masuk ambu di balando. Baru mandapinyo kabar dari umi kapatang dengku. Masuk iyo lai tuanku indah iyo lah denyoado. Karena iyo lai tuanku lah meninggalkan kita sadonyo. Barasonan kehilangan kita iyo di buenya. Di sini namanya kota gamang lai tasan sam di buenyo. Lai tuanku kita orang nana elok baso. Orang arif lebih jasan orang mahatam mahal dari orangnya. Ini sangainan lah depannya boleh kapatunan siapa. Kalau dia ketukang silawe beliau daki kasadonyo. Lade bagawan lade nyuari bakunco ay salam moto. Iyo dari kami tukang silawe pemohon kaki itu bersama. Ko ado salah jo jangga sama pemaafkan kasadonyo. Ini lay saling memaafkan lay bagitulah de andanya. Kalau beliau kini ndak atur rasu ado tuwo nampak di mungko. Ini bagitulah de nyobana padosa ada kini nengko. Iyo sakian we jangan Kami manu lalari sinar lari bati delana sekarang nengko. ini mari ladian sudah laba ibarat laba karajo. Kami jangan pengajian lagi katu-katu. Lekan pengajian nyodela penting lapado kita. Dan penting saya kali di bidang agama Islam agama kita. Surah Jota kehadan ado di dalamnya. Kota kita menjalankan saja. Kami terangkan lengannya kau nyawa di mana berasa membilang nyawa lidah lancar. Begitulah bisa lebih kuat dia tu menenangkan nyawa baru-baru biasa nyawa ada seribu dungo. Kami harangkan duduk abaloko. Kami hidangkan nendela makan pasan tu biasa nyawa dia tidak yakin. Jangan kafirman hati sore yasin. bukan dinalai. Innama amruhu falamma na'in kun fayakun faham tanajin. Urusan aturan sendiri Sama subal nur balangit berbumi.
de batu haladu malang atoko aku nelayanda sekatokan suntai malagalonya wa de mayawa lagi sana desa monyo dengan lais talagalonya wa anene jawaban ada iyo balas hidna lalai nyawa de mangaku dengan Tuhan ada yang bisa de arati dan para mandai masa tu malam masih karang de oi iyo la sudaro ayat la sarat koi de tuju aku nu atuo Malikan pinang la de kapadola de kampu anyuan do malam Ialah kembali kepada iyo dengan kaunyo lalai pengajian nyawa ada iyo nalaki tu baca Denyo nyawa den halai suci samparon non lalai sunyo suci da iyo saat nyonya to lalai kumala nyonya kemudian nalakadi karang nola ikara da indah iyo la nyonya do malam sapanya le parenta indah jalani lalai palarenta Allah da iyo Tuhan da ilahi sekarang adalah oe nala saudara abahaso iyo de nyonya wa nende suci samparono lalai dengan de kulima iyo lenaknya to lalu iyo dengan jago tidak lupa rohani ko lalu lada inyo jago rohani ko lupo anyo nanta lupo ayapi ko padam akamano pulango lada itu arati lewalan baso eso alpangajiya sakia sajo sekian ulu di kami berdua sebagai sampuangan enam putri tekun putri bersambuan di kami berdua Lekin nila tiba lada pulau masonyo lada baru buang hari nalalaru juo nalalaru malam sekarang aku lebat tambah malam lebat tambah siang lagi nonton menang lebat tanam pulau hujan lah turun kini lalai rajo Oi saya betul dan saudara Kok lama dibungkui kok rasa merasonyo Nak kok lama dikabek kok putui talinyo Lala sirakan kami lada menanti juo Menanti jawaban lada kami berdua Lada menanti oto Lada menantikan oto Di tepi jalan rayo Kok dangwikan lah sumama kata limo Miri jobe Bandung lainnya sopir membawa lada anta siapo Antara jantan de antara tino Leanta ciun ni lada anta cia
pula de menjaga Iyo ikan itu benar dan tolong tanya Iyo terima kasih Atas iyo pertanyaan ladnar dari ikan itu iyo nan kubulnya denaikan nan salero Iyo lai kabasambut ladnar kayu ladnar tipu iyo kaba jawab laidun sana nan batanya Iyo tapi sabalu Sabalu iyo disambut Tentu kami kabar mohon lega sabatah lana jodoh si hatin si pinon tolla de basammo Tidaklah kami menjawab tanyo nanti bonangko Apa sunan babi patah donan lai mangato Aku indah di bari makan baik Aku indah di taku apa napangan tibu indah padu dari mani lagi cincin nyoba eko Aku indah iyo di sandi lata kati yang nyode baikku indah padu lagi nyolai lata ato nyoba eko Aku indah atas sapu idikala himbo denamo Iyo ilah nerjoma abo Ada ma'alum labasila wa'la di mungku iyo basamu buya tuangku samalan nengko Para soman jua pinjai ila kami nerka ora cino denyo tambu tapado pangulu kito Para so orang pandai kala de kami agu-agu denyo misal kamajadi umpamo Tapi iyo de jawapan lai akan dibarijo Iyo enak kami de no jawab dela di mungku de basamo Ini yo malah jawaban kami lapadu Menurinan iyo pengajian layo kami de tarimo Iyo kulila jodak yang urik nani oe jotulanyo Kok kuli iyo nak janca dia Kok dagyang nak jangan lulua Kok urik iyo nak jan putih Kok tulang nak jangan ramu apolo Siapa iyo namanya go Iyo patang de paginya Menurui iyo pengajian Nanyo kami de tarimo Sama tu iyo sahabat yo anam balik Naman jago patang yo de paginya Barampe iyo lagi kanan Barampe iyo di kirinya Barampe iyo di belakang Barampe yo pulo lagi mungko kami tune sahabat anam bali nama jago patang nanjo paginya Iyo Allah yo deko jale Allah nani yo deko nyato Tetapi nan pado hakikatnya Sifat Tuhan yo nani sano Si kuli ibian Allah diga Yang urek sarato iyo jo tulangnya iyo de dangala dekan bana iko nani yue jawabannya di kuli sifat denyo Tuhan Karena do terjalila di sano Nambar namo iyo denyo azim Iyo dengan sifat Tuhan gitu Kaman jadi iyo kabasaran Odini batang yo tubuh gitu Nantara jali yo ladi dagyang Aduh sifat Tuhan pulo menjago Nambah namo iyo denyo hakim Sifat Tuhan nado di sano Kamangukuhkan yo denyo bana Odini batang yo tubuh gitu Tarano iyo denyo hakim Koyo maana yo nantar jali iyo de padu ure de dangayo dangala dekan puno Kaman jadi iyo kekuatan
onde latini tubuh kita sama tomato deko iyon sifat Tuhan antara jali di sana karena iyo deko iyon yo kekuatan yo maana yo jali iyo ne pado tulang muhiyum ladena moyo akan iyo denaneng menghidupkan odini batang yo tubuh kita karena iyo ademu iyo menghidupkan bana yo de maana yo niyo nande ko jalikan ala niyo nalla ko nyato iyo sabana yo de badari pengajian iyo kini dai ko iyo nalla baca maksa panjang ne tadi dun sana dano ko satu iyo nantolan tanyo nala satu yo puno de jawabnyo nanto sana tenyo tanyo ladu di kami nande jawabnya maladi iyo anca mengurangi tantu siyo ini bayarlah tenyo kontan niyo ne yutang naladi munggo inilah rumi kamarian tala senyang lekana mari bedo dijadian niyo nandewa katu mungkinlah mahukum de nampaknya aku lagi iyo si pinonton nan tinggal indah iyo sabarapo tinggal adenyo kini nantarih adenyo saja nara pacandu silawat denyo dulang kini dipandang ela cuma to Dina banyak yo denalla tiala banyak bananan leno iyo ay manorekan kami ay topanlah singalang ay orang barinamo patanyo Diyos kit gasapata jodoh ay ko ado dewa katu de tolan sa sudai ko tolonglah jawab sa panyatanyo indah doa katu indah jadi apa di lain dewa katu disambung jua curito hai ini delah tanyo kadu sangat dekatimu dari sinar barapi itulah dinamonyo kuli iyo nanjo dagyang hayore jo tunangyo tantu iyo bapa eda ode si Muhammad diri kita hayo pa eda kuli bagaimana pa edanyo pa eda dagyang bagaimana puno lepa eda ure bagaimana denyo puno pa eda denyo tulang hoy bagaimana puno bagaimana bana akan paedanyo si Muhammad nan diri kita sikit itu hei kami memasang tanyo indah do panjang-panjang indah banget jelo-jelo hei sana sakiti huasanyo nan bajaso dipasang tanyo tantu jo irama sero hai irama pop oi ko de namonyo ai pop nostalgia ola iko namonyo sebagai irama kenangan tahun 82 Tommy je pisaku nyokarajo jo tapi dolang jogel yang nande kapano ingin ku menangis saat ku terpaku mengenakan nasib dirinya tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia
Aku tak pernah tahu cantiknya raut wajah nenekku. Duhai labai Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, itu surat talabai nandak babili. Kan itu ne suratan dilah denyo kanti. Kanalah di parijo irama si Tomi. Ini di tukwajo irama lasironi. Irama nasatia banai boati. Tapi namudo jalaba kecil hati. Bukan kami manin dia indah ade babini. Sebagai garah-garah di malam ini, tuh kasih lawat nan dua pasang nan dipandangi. Topan singgalan yo sinar de barapi. Kanal samoyo mambari. Ayo dilau ilmu-ilmu, sao dibongka jurumudi. Ayo ang dilau ilmu-ilmu, sao dibongka jurumudi. Dilawi dapat ditimbo tuan kula bayoi, namedo ko karam indah babini. Karam dilawe dapat ditimo pakyawe, nambedno ko karama poligami. Orang bau apa kudolimo, nasai ku apa mutui tali. Ura pawa kudolimo, nam sai ku pangi tali. Orang lupa pandan bakirim bungo, kolayu adiganti joko jua ubi. Orang jawab kirim kudo labayoe, hila diganti yo indu ajawi. Nanaka pulau nasila batungkuy, di balia pulau lipekai. Sawa tabung kajar la putuy, eo diranggu ranalai. Sauha tabung kajari nyokutuy, hai kasih adiran kuite orang lain. Itu yo irama minang. Kalau irama terbaru iyo pada saat naiko. Memang vokal lejon cakra josi karaknya badu. Ini akan laka dibari dicali di YouTube ambo. Ado di channel Raja Rekor Sinar Barapi, ado channelnya. Itulah banyak video nan di dalamnya. Lapasan ngati di dalam nado nene nene
parikuno pasanangake di dalam dado kami bari irama baru kuno nini lagu jang mencari iku lagunya ini sudah nyata lawitan dalam laden silami nene lagu nuan tinggi aladen tajuni mencari piti satio hari nene mencari bini dape kini mencari bini dape no kini sampai kini hidup bahagia kini membuca nene lagain kumu dicuci suram kain dicuci surat satio hari membaca tulang nene marendo untuang malam josia marendo untuang malam josia mencari piti nando karajo mencari bini ba acaronyo akini nyo pakia kana alama bujanyo hidup kini atatak marando yo abadan barang sua onde hai tuju jodoh dicari onde anta kamano lagi madu pun inyola kanai keceno santuang asal to pilalai lama matanyo kapadoh lagu ya jokiai la jodoh sila bainan alun sampai jodoh sila bainan alun sampai lama matanyo pulo kabake pak jorong lagi cik pak jorong sila pai kurang la jelong lama matanyo pulo kabake bapak wali cik pak wali pakiah takut jodoh padusi pak wali pakiah takut jodoh padusi lama matanyo pulo kabake urang di modi cik rang modi pakai nak pandai mancali cik rang modi pakai nak dapat mancali lama tanyo puno ka orang nandi ilia cik rang ilia nak pakai sabana gali cik rang ilia pakai nyogali itu yo irama nan terbaru elelai padone saat nago opo kala jon cakra jokara deba konco banana labatu we iyo nambana kapatang nago iyo dicaliat yo lati YouTube la ado yo pulo de albumnya macam-macam ladinyo lagu macam-macam nan laki dia iyo kini ba akasanang nangkasaju adi dalam kiro-kiro irama nostalgia lamo iyo na kamine bari pulo ocupo malah warina amboga tundoyo kalabuan de Mansur kan tujo era malamu kau bagaikan rahwana mencuri gawi cinta dari tangan Sri Rama kursi pelaminan biru di malam pengantin janur kuning menghias ruang tamu kursi pelaminan biru di malam pengantin janur kuning menghias di ruang tamu tapi bencana
tinggalkan diriku. Ayah bundanya Pun tak tahu kemana rimanya. kursi pelaminan biru Di malam pengantin, janur kuning menghias di ruang tamu. penjahat cinta bertopengkan dewa, sungguh pengecut kau sandiwara. Diu diu Kekasih bana, kekasih pertama, sengaja datang melahirkan dia. Sungguh pengecut kau bersandiwara, kirana dirinya resmi menjadi tulangku. Kursi pelaminan biru di malam pengantin, Janur kuning menghias di ruang tamu. tapi bencana datang melanda Dia kekasih pertama, sengaja datang melahirkan dia. ayah bundanya pun tak tahu kemana. Ribanya Dendam seorang kekasih pertama, sengaja datang melarikan dia. Penjahat cinta bertopengkan dewa, pengecut kau bersandiwara. akan ku rebut dari tangannya, karena dia resmi menjadi tulangku. Kursi pelaminan biru di malam pengantin, janur kuning menghias di ruang tamu. Itu jo irama dangdut, memang jo irama lagu. Kalai Mansur S itu bana sidang nan jamu. Iyo Allah kami bari di muko sidang nan jamu. Kini manu rekan tak manu banaga eloknya. Baru bola de nyori la de sama kilar ijo. Lari ladenya malam hari kini ada rasanya. Iyo tambah malam lamun kini tambah sero. Kini mari bukan akan kapado sirekan kita. Kapado topan singgal lam orang bari ode balamu. Lelah tolonglah sambuang sasudaiku. Ejo buana ranca jo lagu nasero. Di sambil bakata bayar maju. Irama dangdut iko namonyo. Jika nampunyo karajo, kami badu tak pandai ulo. Sari tadanga jarang basuh, walaupun hujan lagi Allah turun puno, Allah turun puno. Sagadang gado-gado kalau tak inge-inge, sagadang cimangko. Hadi bari irama lamo, timongko iyo basamu, nasanang nyobana, tuanku di siko. Otak lagi tuanku mudo, oi nalai datang kini ko, walau kata lambe, baliau tibonyo
padamu Rena, rena, rena Aku cintrong padamu Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama kita tiada bertemu Rena, rena, rena Aku padamu Rena, rena, rena Aku I love you padamu Hanya satu dalam hatiku, introng suciku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara memancarkan cahaya asmara Rena, rena, rena Padamu, oh Rena, rena, rena Aku I love you padamu aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama kita tidak bertemu. oh Rena, rena, rena Aku padamu Rena, rena, rena Padamu, Namamu terlukis indah bagai intan mutiara memancarkan cahaya asmara satu dalam hatiku, cintrong suciku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Kau dirantangnya panjang bagi lo jero elo di punta Iola diam biasa donan sakadar kapaguno Kini mari hitukan dakan kapago sirekan kita. Iyo tolong nala sambung oleh sasudanyo iko Hai jobu anaranca jo iramanan sero Di sambil bakanda baira maju. Irama dangdut Iramanya dangdut modern lamo Ate kami badu Lapandai pulo Lapandai nyobana Sarupo inyo Cabut saja ilmu Bawa pergi jauh-jauh Akan kututup buku Riwayat bersamamu. Oh biarlah akan kulepas semua derita Anggaplah itu semua hanya sandiwara. Aku tak sudi bermain Apabila harus ditukar dengan rupiah Cabut saja tulangmu Bawa pergi jauh-jauh Akan kututup buku riwayat bersamamu Aku seorang lelaki pantang putus asa. Wanita di dunia ini bukan engkau saja. Aku seorang lelaki pantang putus asa Di dunia ini bukan engkau saja Aku seorang lelaki pantang putus asa. Biar kini hilau satu, tumbuhlah seribu. Tumbuh seribu Cabut saja dulangmu Bawa pergi jauh-jauh Akan kututup buku Riwayat bersamamu. Oh anggaplah Ini semua palsu belaka Biarlah akan ku cari
bukan engkau saja, cabut saja ilmu, bawa pergi jauh-jauh. Akan ku tutup buku riwayat bersamamu. Untuk apa patah hati bila putus wanita di dunia ini bukan engkau saja. Aku seorang lelaki pantang putus asa, biar kini hilang satu tumbuhlah seribu. Tumbuh seribu itu irama dangdut do irama yonalamo de sinar iyo marapi inilah pandai pulo di bari bana di muka basamu, di rantang panjang bana bajelo jelo elo di punta sagadang kapalo di ala denyo sajo nan sagadar kapaguno negara di kami badu iyo laga di dahulu kalau dia tahu namu panjang namu ayo bajelo jelo elo la kami punta le sagadang nan kapalo. iyo iyo tono nala semua Sudahlah dengan iko nara jobu wala nananta Anjon lagu lah dengan sero galaya to nara jola gula nala sieranta tutu la jodi la ngobu akan jadi Lainyo jujo kotor Lainyo alwikan jadi Lainyo june tonang Nala samulai sa sudahnya iko anta tido kadang-kadang iyo apa itu dia bakato bisiko dan mangko bima di madana kapi tayo dalam gua adi amanggel adarayo ladena tadayo sayang tabuel ladena de angan kelahian suka iyo sayang di batin suka angan anta iyo anta tido kadang-kadang iyo di sinana dia bakato bibiya batana tapu apariyo de nemarikana ko jalle bacando itu dari dulu inden indah akan ada tarah pimpinan negara sayang ada nampi apa pamabana ini jo iya manyo minang irama denan sero anta tido kadang-kadang iyo itu konon lagunya di kami iyo badu asang ela denan tepe puler la denan la kapatang nangko ado pokalnyo alkawiyo nale ado puno ado la nasi braner ai jon cakra lamanya le pulo iyo anta tido anta jantan anta dino anta yalang anta puto anta babini anta jando antara awa anta bulando kadang-kadang iyo itu mati abakato ati siko deneman ko timba dendai kapitayo dalam anggua adi amanggel atadayo denana tadayo saya tabuai nade angan ibi piara toka iyo saya di batin nade koangga iyo anta tido kadang-kadang iyo di sinalau dia bakato di sekolah mangko ragu apa alam ko karagu de kulah parangai kau ada suruh ke sini ke pai ke situ ditunjuk iko ke pai itu pa itulah dia ramala dari kami lah de batu di sinalah de barati lah de mungko lah de basamu kacim pompa menana mandi la kuci kapa menana katu tata do patiti lah de kanado lah de mangato lenai kami lah de tarimu lah de samanja ada ulunyo Nelai sampai lah de nyokini lain antakan najo gara-gara lah di palanta lah dia kia lah de curi tu tukang lah silawat lah di mungko lah de basamu kain basah dibawa mandi lah sudah mandi dibawa pulang amal ibadah dibawa mati bini nak kami mencari laki bujang